Святая мученица Татьяна, моли Бога о нас. 12 ар талэсь азьло, 25-тӥ толшор, студентъёслэн нуналзы шуыса, Россия президент пуктэт юнматӥз. Озьы ик туннэ черк данъяське лыктэм мученицаез Татьянаез. Со улӥз куинетӥ даурын. Со сяна, 1755-тӥ арын та нуналэ императрица Елизавета Москваын университет кылдытон сярысь указ гожтӥз. Со, может быть, совпадение, но традиция именно, что именно кылиз ини, что Татьяна со покровительница именно студентов, российского студенчества. Татьяналэсь нуналзэ Удмуртиын паськыт пусйыны кутскизы кылем арын. Митрополит Викторин но физкультурая, спортъя но егитъёсын ужанъя министр Игорь Краснов кичӧлтэмен. Соос тодо и валало, дыр, что соос сярысь ми тоже малпаськиськом и валаськом, что студент ас понназ огназ уг кыльы та улонэ, и ми ӵошен быгатӥськом сыӵе умой мероприятие ортчытыны. Зэм но, туэ та ужрад трос элькун, кар кивалтӥсьёсты люказ. Нырысетӥосыз пӧлын Элькун тӧро Александр Соловьёв. Вы — наше будущее. В вас мы вкладываем сегодня всё, что можно и даже что не можно. Сегодня не только город Ижевск чествует своих студентов, но также и в городе Можге, и в Глазове, и в Воткинске. Молодёжь собирается на площадке и радует друг друга. Кезьыт куазь но ӧз люкеты туннэ Ижкарысь студентъёсты огинэ люкаськыны, бадӟым шулдыръяськонэ пыриськыны. Ми студентъёс бере, всё равно День студента туннэ. И асьмелы но пумиськон ог-огмес адӟын, но озьы ик, наверно, со луэ, кызьы, калыкез ас бордамы кыскиськом, возьматӥськом, кыӵеесь ми, то, что ми умой. Играть во что-нибудь? Сьӧрамы ваньзэ умойзэ гинэ кыскиськом ми. Туннэ дуннеысь студентъёслэн гимнзы чузъяськиз луоз Ижкарын сяна быдэс Россиын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.